Вуктылын воссис выльмӧдӧм бассейн. Дзоньтавны сійӧс отсалісны Биару юкӧнын зільысьяс. Варччанін восьтӧм вылӧ ветліс Коми Республикаса юралысь Владимир Уйба. Сегодня это абсолютно безбарьерная среда для инвалидов и для людей пожилого возраста, что очень важно, потому что активное долголетие сегодня в целом включается в республике, эта программа, ну и вот в Вуктыле точно так же она развивается, ну а с учетом такого сегодня нового обновленного бассейна, это, конечно, будет еще более стимулировать людей заниматься и спортом, и заниматься собственным здоровьем, занимаясь в бассейне. Ну вот, в среднем 1650 человек посещало до ремонта бассейн в месяц. Ну, понятно, что сейчас все, кто занимается здесь, руководители города и организаторы, говорят, что, конечно, дополнительно идут желающее количество, их очень много, потому что бассейн, ну, действительно, совершенно в новом виде. Это современный красивый объект, поэтому, конечно, он еще больше привлечет людей. Ныв-зон бассейнын вермасны оз сӧмын велӧдчыны варччыны, но и сдайтны ГТО, дасьтысьны ордйысьӧмъяс кежлӧ. Волыны сэтчӧ позяс быдӧнлы. Стрӧйбаыс 40 во сайын стрӧитӧма, и коліс нин ёна дзоньтавны. Биару юкӧнын уджалысьяс вичмӧдісны 52 миллион шайт. Регионса веськӧдлысь аттьӧаліс «Газпром» котыр. Аттьӧ Владимир Уйба шуис и Александр Сухоруковлы. Сійӧ Пекинын 2008-ӧд вося Олимпиадаын эзысь восьтысь. Мирса кык пӧвста чемпион, унаысь вермывліс и Европаса чемпионатъясын. Ухтаысь нималана спортсмен воліс да козьналіс ныв-зонлы гаж.